Ahoklo non kachesong chengpon ilitum. Non kachesong dothupo. Ta non kachesong. Chelang oi o. Neha nangkepo. যে মোক আজি 10,000 টকা বেংকৰ পৰা লোন লাগে। Isi cheplang po nang upload det isala. Jasemet pet esing hi otobar pen pini le thot teme nanglitum athengno teme nanglitum aphan isi prekjak mate longri cheraikom nangji alamthe pen pini vangthulelo. PGR VGR alamthe lake. Emethang Sixth Schedule ajakong kedo adim jongsi kachelongtang adim jongsi ilitum akengpak chebidun longle pensi ilitum angtan kekat nangji pu laso alam ilitum masap ta kroidun nangne lapen Litsong Rongphar aphan teme kaike teme ilitum la Sixth Schedule abang mate PGR VGR abang ke nangjapon pakano jongsi alanglitum eviction non pu laso notice pi-et teme alanglitum eviction che pulote ilitum eron mai teme ilitum do nangji. Lapen hala Nepal ason thot teme ilitum laso ateng teme ilitum follow dun nangkokpo lapen Delhi along ason kachesong thakthak teme ilitum follow dunde te isi jokjedetpo. Hem arit me kachekai he-at pulote halaso kachesong kangtonji pu nangli lam kaningje abang nangnelo sar. Ilitum ekam chunche tik mate ekam plengple tik ilitum kar-i longle tik ilitum laso kachesong abang ilitum ington nangnelo laso milur abang pame abang nelo pusi neli choningri. Thole tholo nanglitum kelang atum koson ma, Litsong Rongphar akehai alamthe arjudet pen nanglitum kopisi kiri ma laso alam ahok ma mate koson kekroi angthek ma nanglitum le munthi pon-et mo comment along le nangpinoi lapen Litsong lamthe kaningje alam arju-ik chom sena. Ako ahoklo non kachesong chengpon ilitum. Non kachesong dothupo. Ta non kachesong jongsi dolo pulo tangte komane jongsi hem me kekai kachetheng kachechok lapuson atum jongsi mane kapajap keklem kedam do mane halaso arni si declare lake ilitum chesong ra pen amonit kali pusi pukok ilitum. Lasi jasemet pet Litsong Rongphar alamthe teme ilitum arju pon-olo nanglitum teme thek pon-olo. Alangli lamthe kaningje ke isi pen pulote angkur. Di angkur pen phlong isivet lahe alamthe ke sitame milailo laso alamthe teme ilitum kroidun nang. Sitame ilitum kachesong alongsi ako jakong nangpabupdunthu. Mate na eviction pipe pulote ilitum ko-ansi ilitum police arideng areng solang mate ko-ansi ilitum ipran chipilang mate longle phelang ajoine ke. Ete ilitum kachesong abang ke thi nangji lapen hala sorkar atum abang alanglitum abang nangkangnek-unlok pulote Bihari keche kebe aphansi ako plungplelang pulote kosonlo ilitum apirthe along mate ilitum alongle bang aphan pithulap ama keche kebe andar si ilitum do nanglang pulote bang nangsak ithipon nangdong ithoppo. Labang helo kaike te ilitum chimunthi ni lasi Litsong Rongphar akehai apam apor kachetheng nangne heya nangne lapen ako hem teme kepri nangne me kai nangne ba ington nangji pu laso alam nangtum ko-anlo. Support ma mate chekroi ma chekroikre nanglitum adeng si dolo pen comment along pilo neli nang reply aphan ke ready lo. Lahelo neli alamthe ke lasi angkung kaprek along le damthu phi do nang, esing choto par pen than phi do nang. Lapen inut arloso dak kachiru, kachiru mekri meklang ekdom kopi pen ajoine ne mate koson pen ajoine ne keduk keplang puke madu ta dolo lapen ingnek choi nangne lapen putor nangne lapen ingthok nangne lapen ingthi nangne. Keduk puke methang le duk-o, ne duk nangji, lapen keplang kar-i pita ne plang vurvur det nangji, la nang kamatha aling ke nang plangple. Lapen nang keduk amonit teme arnisi plang vur lapen cholong vur ta thek lapen keplangpik amonit teme ne ekdom anso si chepaplang lang pama muke arum hir tuk ta do. Lason jo. Non jongsi kesung chetonglo ma nang chetongver ili mo arnisi ke nangphan ke tovar mesen atovar tame nangli damlongji di. Ahok lake ahokpet lapen ilitum tovar keme kachor-i ke kaike tame ingsu hiat dongpon nangji. Alamthe ke lahelo neli esing hi otobar pen kaningje alam ke ahoklo lapen arloso laso arloso ningduk alamthe masi kangthok ma mate masi keputot ma, arloso kachethan alam ilitum arjujom sena. Chelang oi o. Neha nangkepo atum hedi. Mo arnisi nangtum ta phoi. Nangtum ta nangphrang si keding la. Ne ta non kesung phorok lo. Boi phap ta nangtum neha nangkangnek choi, neha nangkepu choi hedi. Mo nangtum ta arnisi pisi phoi. Athe jasemet pet nanglitum laso arloso aphan kelang jinso ma jinso se. Lasi komat abangphu ma alanglitum penan susup banghini charbak lok si alanglitum penang an ahem purti aphan alanglitum chekhiar lo pote hala komane comments kepidun chokche hoi bon alangliphan. Kelang ateng de jinso meme arloso aphan. Di arloso penang an social media thengdun ta mekri meklang. Ilitum jinso se ma. Lake ajirding o nini thoma video lo he. Sitame ne halaso ta por chelongledet ma neli alangliphan rapdun longledet lasi. Komatsi nangliphan kiputot ma neliphan hala messenger along neliphan nangpinon lapen neli nangliphan nangkerapdunji aphan tangka ong-o pu ma nangrap thekthe sitame lam lun ahin tame neli nangrap aphan ke ready lo lapen pu-an arje keme le nangliphan kosonsi neli nangcherapdedetpo. Lahelo lake pu-an arje keme le kosonsi nangliphan nangcherapdedetpo. Karbi hiyan ke ilitum kecherap kenangsot. Lapen keduk keplang along kangnek dun choi pu abangke ilitum ington nangji. Keplang pu ma keplang aphan mentor pu alam pu ta heno. Lahelo, lapen keduk pu ma keduk aphan ingthokbop. Lahelo neli S Sing Dorbar pen ke alamthe ke lahelo klardak vaisa pen nangchini lason abangke ilitum klem nangne, ingthok nangne, ington nangne. Keplang pu ta bang akam lo, keduk pu ta bang chongdat chot pensi pini lo, lahelo. Lasi angkung kaprek damthu phi nang, S Sing Dorbar pen than phi nang. Lasi isi atupik arjumepik Himanta Biswa Sarma alamthe keningje. Seta atupik pen akam avedet, lapen alamthe pen akam pali damdedetji mene. Non ke Orunodoi ke mo aphrang aphan ta non hangdet ta long ta ho. Non ne sopo keso lo, mate ne sopo eson son nangle pusita aphi aphrang aphan hangdet ta chok. Hala laso poisa ke nalo pote, bank along pen panso panso than pat suri kep suri ingkoi me S1 long tho. Laso alam ahok ma, mate laso alam pangdak-et ma, mate laso alam nanglitum bisas ma, mate nanglitum laso alam ko-an kroi lapen ko-an kroikre komat along nangpachinine tha. Himanta Biswa Sarma aphan komatsi ning kedok nai abangphu abangphu ma, abangphu abangphi ma komat along nangpachinine tha. Te lamthe keningje lamthe me ilitum pader depin pen arjupon ik chom sina. যে মোক আজি 10,000 টকা বেংকৰ পৰা লোন লাগে। আপোনালোকে 10,000 টকা বেংকৰ পৰা লোন ল'লে আৰু আমি বেংকক ক'ম লোনটো বাইদেউজনে নিজে ঘূৰাই নিদিয়ে, অৰুণোদয়ৰ পৰা 500 টকা কাটি থাকক। তাৰমানে 10,000 টকা লোন পালে 500 টকা অৰুণোদয়ৰ পৰা কাটি থাকিলে আৰু আপোনালোকে 10,000 টকাটো নিজৰ যি কামত লাগে তাক আপোনালোকে ব্যৱহাৰো কৰিব পাৰিলে। Bisas si aphan le bisas sitame 25,000 pen kabisas ajoine non ke 1100 venat lo, an ko-an lo bisas ke. Lapen sari 1200 alongsi non 150 halapu, Sibsagar along lang kethe ma halapu 150 abang hapu varonjor pulote 25,000 apoisa ta hapu varonjor ma, mate la 1100 alongsi konang thak thulang. Nangtum kopilo kechomo ale dolang ke 1100 vet apoisa nangtum kopilo. Lengjoi ta lang chamche. Kejutsi along neli nangthan pon chompo, S Sing Dorbar pen. Lasi hor kejun pulote ipiso iso aphan chematha thepin tong hor kejun ma. Lapen inut abangphu apiso abang kaike teme aduk kedo ajoine pensi alangli social media along ta pangdak nangkok lapu dak lamthe ningjelo. Sitame matha damlo pulote ipiso jongsi dotanglo pulote hor kejun abang ington nangji lapen isopo aphan isu aphan chematha nangji. Ipiso ke bang cheveklap. Nangpiso nangso ke cheveklap pensi nangphan an nangru nangthai lang pute liba hor akilang pute kosonlo, kosonlo, strong, no strong, strong no, strong si avedetpo. Nangphan nangkamatha si chilut chok alake. Te alake arloso social media along kapangdak alamthe si neli ta nangtum aphan paklang nangkokpo, lang ik chom tha. Lang ko-an ma lo ne dolang tha. Paleng pen ai klo lilo. Timi anar lo heta di paleng pen ai klo. Non ajo ta jo paleng pen ai klo. Osomar banghini aphan akopai palangno, apiso aphan akopai palangno pu bande lahelo jo. Rak thekthe si cheplang apa nang upload det isala. Lasi arloso lamthe keningje mate social media along kachethan alamthe ta arjupon longlo bon nanglitum. Hor kangri ke-ong ma paleng angsong pen klo phit di, alangli detail dak apiso teme lamthe ningjelo. Sitame laso ateng pulote jinso meme. Lake komatlo pulote Rohila Ronghangpi mate nelitum aso ingjir, mate nelitum aso ingjir. Mate neli ta alangphan pamesen nangpo ajoine si social media athengno nangvan pitu nangkokpo lapen nangli ta neli nihan chong he chinghon-o pulote hor kejun abang ington chet nangpo lapen osomar kebi kethi dokok pulote kajinso abang kenangsot lapen kacherapdun kenangsot lahelo neli. Kejutsi along a-video kevan thu lapen langmesen pute un-an ke nanglitum share lapen subscribe lapen lamthe la-an pading-o la mo next a-video along le ilitum chetong thu nang chingki chethan pon nang la-an lam than pensi lamthe teme neli rip pon ik chiklo. Kardom kadokave aphan.